Sinamian. Tiang katarka antuk titiang déwék, sayuwakti utama becik pisan kagelaran para angga sédané makasami. Nénten purun titiang ngraosang sané muas gelék puniki. Sami pada ayu, sami pada nulus gumanti ngastawa kagelaran dané sareng sami. Nanging beciké punika sada nginggilin raga dadosnyané, pamarginnyané pada nginggilin raga nikang paling luwung, nikang nomor satu. Nika tinucap kaon. Réning pada ngagem kawéntenan kagelaran sédané. Sami punika ngaton becik, sami punika ngadaning raga, ngaku nyén paling becik, paling melah. Nanging yén pada adungan lantas mangkin, becik sédané adungan sareng séda sané tiosin, sédané tiosin nénten nrima punika kabecikané. Riantukan akéh wiakti wénten séda, ngaku paling becika lantas sédané niki sané makadi rebat ring jagat. Nah, kawéntenan rebaté puniki mangda nénten kapungkur wekas dados rebat, dados yuda ngiring sareng-sareng mangkin. Wapunapi antuk maparidadan, mangda nemu rahayu jagaté.